Sa olid nomineeritud, aga ei võitnud. Oled sa kurb? Väga kurb, ma olen väga kurb. Ja mida plaanid siis paremini teha? No siin selles ongi küsimus, et enam ei saagi mitte midagi paremini teha lihtsalt. Et selles mõttes ongi, noh, täiesti aru saamatu on see. Et polegi nagu enam kuhugi minna ja see ei ole ka piisav. Et noh, ma ei... Äkki see võiks olla ikkagi see koht, kus süüdistada mõnda teist tiimiliiget, kaasnäitlejaid, kunstniku, kostumeerijad? Kostumeerijad kindlasti. Krimmi süüdistan ja Tiit Sukke süüdistan kõige rohkem. Sest et kui lihtsalt teine näitleja massiga nagu tuleb sinu ette, seda jääb sinu ja kaamera vahele, siis lihtsalt mängi nii hästi kui tahad, aga siis sa oledki siin eftal ja ei mingi tauhinda. Aga kas midagi on ikkagi nagu võtteplatsil hästi ka läinud, et tuleb mingi prohmakas, aga siis sa päästad päeva? Ei, mitte midagi. Kuidagi sünge on teil see asi. Nõuka aeg oli ka sünge aeg, ma vaatan. See ongi 90-ndad, me oleme 90-ndad alguses ja see oli sünge aeg ja ongi. Kõik ongi lihtsalt väga süngeks läinud, siin ei olegi enam, mul ei ole täna õhtu pitti midagi öelda enam. Teie võite naerda siin kõik ümberringi, aga noh, mina olen kui ühe nutan. Ma kuulsin, et üleval poole jagatakse ka äkki šampanjat, ehk see teeb sinu tuju heaks. Näiteks lauljanna Anett Kulbin ütles mulle, et 2 lonksu šampanjat võtab varba valu ära, aga äkki 3 lonksu võtab ka südame valu ära. Ma ei saanud aru, kas seda tuleb juua või seda tuleb siis valada nagu varvaste peale või? Aga sina proovi mõlemat. No kui me oleme jõudnud nüüd kaugemale, et me jälle siin Sovetskojat joome, siis ma valan seda tõesti varvaste peale, ma proovin. Selge, ma loodan, et sa tunned ennast paremini ja et järgmised loosirattad ja auhinnad jõuavad ikkagi sinu neist, et sa oled seda väärt. Jah, ma ei usu, aga aitäh.